Faafeiloai atu i lau faafofogaaga i lenei foi taeao, malo le soifua manuia, usi mai le faafofoga o Talalau Radio Samoa. Ave e leoleo le tinā ua tuuaia, o lea na ia tatuiina tulou le tamā a o i ai i le mall i Aukilani. E tusa le itula e 2 i le aoauli ananafi i le mall faatau i Glenfield i North Shore lea na tupu ai. Ma e faapea o se feeseeseaiga i le va o i laua nei na iu ai loa ina faaoo manua le o lo o faatali ona moliaga i le tamā ua faamanualia. O le aao o le tamā lea e faapea na faamanualia ma e ripoti mai le Ofisa o Leoleo o lea na mulimuli toe sola le tinā mai lea nofoaga i le uma ai ona tupu. Na tali atu leoleo ua faaaupegaina i le mataupu lenei ma na toe maua lava le tinā i totonu o se tasi o faleoloa o le mall ma ave ai loa e leoleo, ma o lo o taofia pea nei. Ripotia o le tinā ua ave e leoleo ma le ua faamanualia e iloa e le tasi le isi. O se taimi o lenei tausaga aloaia le sa o lo o tapena e le Malo e le mafai ai ona toe faatau atu i so o se tasi e le i atoa le 18 tausaga pepa loto. O ai foi pisinisi e lē usitaia o le a faasala i le faasalaga tupe e tusa lea ma le $1,000. O teuteuga nei o le Tulafono o lo o agai i ai le Malo ma e le gata mo faatauga online ae faapea totonu o faleoloa. Mai le Minisita o Mataupu Tauloto i Fale, Brooke Van Velden, o se teuteuga o le a saga faamalosia ai fefaatauaiga nei, ona e lē tatau ona o fua fanau e faatau pepa loto, ava malosi po o le sikaleti foi mo matua, ae le gata i lea, o le manino o Tulafono mo tagata faapea pisinisi. E le o mautinoa po o afea tonu o lenei tausaga e amata ai suiga ua faailoa mai pau o lea e ave i totonu o le Maota i le tausaga nei ma aloaia ai i se taimi mulimuli mai. Ua faamautinoa mai o lea ua faamalolo le sui Komesina o Leoleo ia Devon McSkimming a o faasolo suesuega. Faamaoniga nei mai le loia le sui Komesina ua faamalolo ananafi, ma ua sau ai le maea faamaonia mai foi e le o lo o sui tulaga ia McSkimming i le taimi nei, Michael Heron. Ae e le i tā le Kerisimasi o lea na muamua faamalolo le sui Komesina e ui o lo o maua pea lona totogi. Ma e le fou lea faaiuga o le faamalolo a o faasolo suesuega. Ua fai mai ai foi o lo o galulue faatasi le ua faamalolo ma le Ofisa o Leoleo i suesuega faaauau o lo o faia nei. Maua le tino maliu i le matafaga i Piha ma o lo o masalomia ai le alii faifaiva na sue. O le afiafi ananafi na maua ai ma a o faasolo ai pea suesuega e iloa ai po o ai o lo o i ai le talitonuga o malu o le Malo, o ia lea na sue mai le aso Tofi o le vaiaso ua alu. O lifeguards lea na mauaina le tino maliu ananafi, ma ua i aao nei o leoleo mo suesuega faaauau aemaise ai o suesuega faia i le tino maliu. Valoia le alu i luga o le tau o le suauu i so o se vaega o Niu Sila, a o faatetele ai pea vesiga i le itulagi i Matu, faapea ai ma le vaivai o le tālā Niu Sila. Penisini 91 o lea e $2.68 sene i le lita. O le 95 e $2.86 sene i le lita, 98 o lea e $3 ma le 4 sene i le taimi nei, faapea ai ma le tiso e $1.95 sene i le lita. A faatusa i le fa vaiaso ua tuanai, o lea o lo o alu i luga ma ua fai mai ai ma le sui o le AA, ua tatau i tagata Kiwi ona faasauni i le alu i luga o le tau o le suauu, lea e faapea e lata i le 10 i le 20 sene e sii ai i le lita. O aafiaga o le tau o le suauu mafua mai i sa ua faia i le va o Amerika ma Lusia pei ona i ai i le Aso Faraile talu ai, o lea foi ua faamauina le vaivai o le tālā Niu Sila. Ma tala faaiu, tū le train ananafi ona ua faalava ai le taavale lavea i le auala o le train lata i Levin. Taavale lenei na faatū e leoleo peitai e le i tū, ma o lea na sola ese mai ma malu o le Malo mulimuli ai lavea. E ese na lavea, ae na toe tiai ai lava ma le taavale i lea nofoaga. Ma o lea na taofia le tumau ai loa e le Kiwi Rail le train ma tapuni le auala train. Na fai ai loa ma suesuega i le auala pe faamata o saogalemu pea mo feoaiga, ma e tuufaatasia tala o le taeao ua toe kilia e leoleo e tatala. O Tala Fonalo Radio Samoa, manuia lenei taeao.